आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ है दबा दिया आगे बोलो नै या लोगोफोर जोंहा नैबे गुसिंख्राना मा होनोथाय मोनथिलाया जोंहा सायबाय थादों नै दैबान जानानै मोनदों गिजिरनाखै जोंनियावलाय गुसिंख्रा होनो दै नै बेसां नायनो ओइनो खान्थाव दोङो आरो बाल्थिंआव दोङोसो दैबान लोमना मोनदों Kusurunga poka. या जोंहा आब' नै Gusingra saide. गुसिंख्रा सायबाय थादों Kusurunga poka, kusurunga. Cici Bunda bibu garden. Mau aja lom dulu deh ya. Lom semua ada. Ayo. Sesi. Hah? Main anak kamu bro, marah nggak dah? Tolong bye-bye nih. Hah? Oi, sajana ketan za? Baisku suka baik. Hah, mabaya tangkaduna lah baisku deh. Itu yang cema di mana? Tolong ada orang jangan lagi mudah mudah kan ada ciri. Makanya tunggu kok deh. Nebe जोंनि खाथिनि दैमा दालां लोगोफोर बेलिया दैमानि दालां बायस'बाय गेजेरावनो दैजों ओमफ्राय दा गोदान बानायबाय थाथारो ना जायाखै बियो ओंखारजोबाखै नैजोंनो थांलाय फैलाय जाबाय थायोमोन गेजेरावनो बायस'ना होबाय Ses, loमजोबदों गासिबो नैबे लामा गोदान बानायदोंमोन कालभार होआखै बेनिखाय जावनानै होनांदों थोआसै कालभारा Namura? Mendem. Hah? Mendem. Hegar mabo ek kare gurmuga melum jubena. Langmain nama? Langaki. Siya dan sipai dun kanan. Eh. Iya, nah. Ayo, ayo. Ayo. Terjebak kasih, Pak. Karena aku udah kayak
जोबोर बेरायनो मोनदोंला बेरायनो नोंसाना नायनि Gelengnya. नायनि kita tukon Terus kita tang, hah Bang Bang. Kita tang. terus kita ora nenglah hah iya hei thằng đâu mà nó phát alang lang gele जा बेरे मेन लामा गोदान नैबे जोंनि बानायबाय थादों जायाखै लामा गोदान बानायदों दासो मेन रड जायाखैनो नैबे थाग्रा इसोरनि बानायग्राफोरनि बेवहाय थायो इसोरो ओइ नै लोमजोबबाय नै लोमजोबबाय सुइस गेट बायदि जाबाय Istilah bil lagi apa? Jangan lagi bawa tadi masaga. Bicara apa kadang? Ini kulah nangga mah, kau pos kulah. Betul lihat lihat. Kada mana kala? Kada apa? Hah? Kada mana kala? Oh, pelan situ. Pelan situ. Aku pada nomor dulu. Kamsa kusi bailai, tangise, kamince, jalan. Pasta kan nih. Ini dah benar benar dulu di sih. Lah, logoफोर दिनैनि थाखाय बेखिनियानो जाथ'लायबाय. Bye, आरो next video लोगो मोनलायसिगोन.